Česko a Slovensko žije príbehmi ľudí, ktorí chcú dokázať, že majú na to stať sa The Voice Československo. A my vás bereme tam, kam sa nikto iný nedostane. Ladies and gentlemen, práve začína WeZone! Dnes uvidíte Vojtu Dyka, který řekne sprosté slovo. Řekni, že to bylo k***vá doby. Matúše na lopatkách. Teraz mi rozbila ostat. A Pepu Vojtka, který se bude muset omluvit Lucii Borhiové. Promiň, Lucko. Toto je The Voice Československo. Hádej, kdo jsem. Charlotte, stojíš za mnou a tvoj hlas by som spoznala aj o polnoci. Vážne, musíš skaziť každou srandu a nápad. Prepáč, ty asi myslíš novú rubriku, však hádej, kto som. Ide o to, že koučom pustíme hlas známej českej alebo slovenskej osobnosti a oni úlohou je uhádnuť, o koho ide. No ale stejne ako to by to teď nešlo, tak to nešlo ani moc jim. Poďme sa na to kouknúť. Toto je The Voice Československo. Hádaj, kto som. To je prúser. Ja vôbec neviem. Čože? Viktor, tebe si nejak zmenil hlas po svadbe. Tohle je The Voice Československo. Hádaj, kto som. To neviem, to je nejaký chemicky upravený ten hlas. Aha, no tak to mladýho znám, ale ako nikdy sme sa nevideli tak dlho, abych si zapamatoval jeho hlas. Toto je Voice Československo. Hádaj, kto som. Adela Vinceová. Majka Čírová. Ja neviem. Adela Banašová. Tohle je The Voice Československo. Hádejte, kdo sem. No, tak... Ja teď neviem, jestli měl špatně nastavený mikrofon, ale trošku si slepe na jazyk. Takže jestli to je někdo, kdo uvádí noviny. Že by to byla Borhiová, Lucka? No. Tak promiň, Lucko. Tak, a nebudeme to predlžovať. Ja mám niečo říkať? To ja neviem, že... Ona nebola v škole, keď sme sa učili scénar. A idem sa podívať na to, co probíhalo. We don't talk enough. We should open up. Ja mám pocit takový, že sa mi takhle klepala ruka a nohy sa mi klepali taky, akorát to možná nebylo vidieť. Kdyby sa v týhle soutěži mohla nadávať, řekl bych, že to bylo k***a dobrý. Ty holvát. No jo, protože jsem říkal, kdyby se mohl říct kurva normálně v televizi, no. Nebo i na internetu, tak to je jednodušší, že já se občas tak jako vyjadřuju, no. Oh, happy day! Oh, happy day! Oh, happy day! Oh, happy day! When Jesus was! When Jesus was! Teď neznám teď! Aj na mňa díval, dával mi aj to, tak všetko a ja si vrajím, ja ťa mám, ja ťa mám, ty si môj, ja ťa mám a zrazu, a ja tady mám gospelový zbor, tak oh happy day. A čo to, oh happy day. Ale čiste som to spíval. A spíval som čiste, áno. Ale ja som si povedala, že to prčic, tak chápeš to? No, prišli kamarádi. Zajtra musím niečo vysať. Prišli kamarádi, pár kamarádi, ale náhodne mieli cestu kolem všech 19 Maranata Gospel Choir, takže mi pomohli vlastne. Takže děkuju jim hlavne. Everybody's got a thing, but some don't know how to handle. Preto teraz nesedím doma a preto som tu, pretože si tu ty. Ja som tu v podstate kvôli tebe. Ja nechci totiž tady ako padat na kolena, ale klidně to udělám. Ale vyberu si Vojtu. Ne! Vyplatilo se, děkuji. Já tam A bola to žena, pred ktorou si si klakol? Jsem si zatím kleknul jenom před jednou ženou. No. No jo, tak člověk prostě tahá různý trumfy a já jsem nevěděl, jestli to bude fungovat, jestli třeba neřekne, bože, to, ona říkala, ty se ponižuješ, duračí ke kalinu. Jo? Ona říkala, že do poslední chvíle se nebyla jistá, pak když si skleknula, říkala, jo, ten si to zaslouží. Tak. A jo, ten si to zaslouží, tak uvidím. Já zdravím hlavně celou moji rodinu, která tu dnes nemohla být a doteď čekají, co jim řeknu, ještě jsem jim neřekla co a jak, takže hlavně je. Time to call. Tak jsem postoupila. Dobrý. Děkuji ti moc.
Dick si přede mnou klekl na kolena. Kdo? Dick. Dick? Budu chlebičky a torta. Mama, I'm so sorry, I'm not sober anymore. O tebe som počul ďalšiu vec, a to, že ty robíš, alebo robila si bojové umenie, Krav Maga. To je brutálne bojové umenie, v ktorom využívaš čo konkrétne? Ešte mi to povedz. Svoj štýl. No, ale áno. Hlavne to je ako sebeobranej sport. Ten. Sebeobranej. Mm. Takže presne, modelová situácia. Mm-hmm. Idem po ulici, pozerám na teba, kokos, jaká je dotetovaná, toto sa mi nepáči. Teraz mi rozbila ústa. Šiestý diel V-Zone pomaly ale isto končí a ak ste čirou náhodou, o čom fakt nepochybujeme, nevideli niektoré z predchádzajúcich dielov, tak si ich pozrite na Markiza Plus alebo Nova Plus. A ďalšie podstatné veci sledujte na našich sociálnych sítích. Jo, čus bus, maj sa, ahoj.